Now, this video is to give you guys updates to now know what is going on. A new law have been signed here in Italy, of which many people are not aware. Now, Prince TV have come to state to you guys. But first, what I need from you guys is to always share my video and give me thumbs up. Most of the information which I give out here, I pay before I get all this information. Websites wey I dey bring out all this news, I dey subscribe, I dey pay every month. But e dey obvious wey be like say none of una dey compensate me, none of una dey give me money. Wetin I need from una na just to share my video, you give me thumbs up. That is the only thing I need from you guys. Many people don use my information take get documents. So, che, I know different kind of content wey I fit dey create, wey dey give me view, different kind of stuff. But I choose to stay with una, dey give una information based on immigration, but una no dey try to dey share out my videos or dey give me thumbs up. E no make sense. So abeg, it depends on how una take operate for this particular video. Na im go determine how I go take dey bring out information for una now. So before I give out the article, let me explain a little bit. The man don bring out law wey be like say, you know, e wan make everything dey in a way wey be like say some people go dey frustrated. You wey never get document, you need to listen to this information very well so that you know how you wan take go package your story. And those of una wey be like say una dey arrive newly, because now the man don bring out new law wey dem don sign. E say the rate wey dem go take dey assess asylum, e no go take time again. Dem go dey do everything fast fast. And anybody wey be like say e no qualify, dem no need to hesitate say dem dey leave the person. Maybe say e go just still stay for Italian territory, e go dey do appeal up and down. Say immediately dem dey give that person expulsion, which is known as fallo di via. Once dem give that person that fallo di via, no be to give the person 30 days, all those kind stuff. Immediately, the person need to comot for the Italian territory. Now, listen to what they have now stated. Let me give out the article so that una go understand. At the end part of the video, I go still throw a little bit light to this information. He said here, expulsion and appeal, the decree also aimed to speed up the examination of asylum requests and therefore hasten the expulsion of those who do not obtain it. He said, even the prospect of staying in Italy for a short time. He said, and not for months and years as happen now. So wetin dem dey talk now be say anybody wey go for commission wey be like say dem no give am document, those people be like say dem go dey arrive new when dem approve this law now, so immediately dem go give dem make dem comot for the country, wetin dem dey call fallo di via. Extraordinary reception centers and then being repatriated is a factor that can make people give up or decide for another migratory route, illegal immigrants. He said, and they are more than 85% who do not flee war and persecution. So now dem dey try to talk say na to make sure say people wey no qualify, dem go just create, you know, reception center for them wey dem go take them back immediately. Like this, e go make people wey dey back home know say yes, no way at all at all. So na wetin dem dey try to talk. But not if, as have happened in the last 2 years, almost 30% of people who do not obtain asylum can still remain as beneficiary of subsidiary and special protection. So now wetin dem dey try to talk say, no be that one wey be like say dem give person negative, dem go still let am go dey do many many appeal, all those kind of stuff. From that place, dem go fit consider the person, give am subsidiary protection or special protection. Now dem dey talk say people wey go dey arrive newly, once you no qualify, dem give you fallo di via. Before anything dey happen, dem don carry you go for repatriation center, dem carry you go back. Since wey be like say the law wey dem put make people no fit dey come for the sea, dem come still dey come. Now, this one na the new strategies wey be like say the man don keep down. Now listen, he said, and if many of those who appeal to the cassation are granted international protection, overturning the judgment of the territorial commissions, moreover, with often surprises reason. He said here, the first 13 days of 2023, the Piantedosi decree will get results. He said the security decree of the Minister Salvini in 2018 also obtained them for a short time. He said here, small boats leave the African and Turkish coast, bound for Spain, Italy, and Greece, loaded with undocumented young Africans and Asians. He said, too few are stopped and forced to reverse case. So now, Ma just try to summarize everything. I don read give una the article, though no be everything I bring come out, but na just to let una know wetin dey happen. You know, sometimes I dey give this concrete information, but una no dey appreciate. Wetin I dey try to talk now be say people wey go dey come from Africa now, so people wey go dey arrive from Libya, all those kind of stuff, dem go make sure say dem put hard law. If your story no qualify for asilo, dem give you negative, immediately dem go give you foglio di via make you comot for the country, and dem no go leave you make you just dey go like that. Dem go carry you go repatriation center. Na wetin this new government now don bring out as law again. Make we still see whether e go work. Na wetin e dey bring come out, na we dey let una dey know. When e bring out say any NGO, all those social pikin wey go rescue people, say dem need to give dem fine, that one no work. Now e come dey try this measure again, say na to dey deport people immediately, na e go make many others no come. So that is just it. We watch out to see if e go really function. So those of una wey be like say una get appeal, una get commission, una need to put una story in order. Wey be like say the commissioner or the judge go listen to una. So you need to make sure say your story dey well organized, because if care is not taken, dem go still dey use the law dey face people wey be like say dem don already dey for the country already. Na im make I dey talk am say yes, anything wey you dey do, try to apply for special protection now when e be like say e still dey active. Those of una wey never get document dey think say yes, you know, miracle go fall for heaven. You need to do something, because this government, at any time dem dey change their law. That is Italy for you. Na so e just be. I greet all the fans of Prince TV. Drop your opinion, wetin you think. If this new law wey dem make, if e make sense, let me know for the comment section, and then share out the video. Respect to all the fans of Prince TV. Ciao. Dey break everywhere block. It's Joel on the beat. Meggy dear, Meggy so. Meggy dear, Meggy too. Meggy dear, Meggy so. No samu jana, Meggy dear, Meggy so. Meggy dear, Meggy so. Meggy dear, Meggy too. Meggy dear, Meggy so. No samu jana, Meggy dear, Meggy so. Me weta mi roka. Me weta mi rumege. Me weta mi ginya usanera la o gado mi geme. Iwi gayere, iwe buwege no gbera. Wage mono sake akmo ohun ge mo giri o ya nagaye. Megi go dao, megi gi eke made ke mi obo kede. Me we mo suse suse ne, me we me ri oya ri oya ne. Ulele fe no aru eru, eni aye we gwo gege to yeru eru. Ọmọ náà ra máa bá pọ́n ó, ẹ̀rà kò pẹ́ ó, mẹ́wé tọ́ra mọ́. Megi bia, Megi so. Megi bia, Megi too. Megi bia, Megi so. Nusamu diana, Megi bia, Megi so. Megi bia, Megi so. Megi bia, Megi too. Megi bia, Megi so. Nusamu diana, Megi bia, Megi so. Wage brother pa oye, no ware dugbo niye o. Gbẹdẹra mọri bí gbẹ yóò tọwé bàbá o. Mẹwé tá mi ẹrọ ọkà, mẹwé tá mi ẹrú mẹrẹ, mẹwé tá mi ẹrí yàn o, sanera la ọ gàdó mi ẹrẹ mẹ o. Wí mẹtẹ wá gbọ́ sí wọn, sọpọ́n pa.